Salut les amis, bienvenue sur la chaîne Mécano. Aujourd'hui, petit entretien de ma Porsche 955 en vidange moteur. Rien de bien compliqué, pas de traitement P18 parce que j'en ai plus, c'est bien dommage, j'en remettrai plus tard. C'est pas le problème. Alors juste filtre avec son joint et puis de la Total Activia 7000 1040 essence très haute performance. Acheté 25 euros, gagné 5 litres, une affaire pour de la bonne huile.